Empaka ezi zeetabirwemu amashomero gatari gamwe na gamwe kuruga omu ihanga kandi abeegi abarikurenga omu 2000 nibo baaherize kuhandiikibwa ahabw'empaka ezi eza Faaza Gremis National Schools Championships. Bo abahanguzi b'empaka ezi ahabw'orurengo orwa purayimare hamwe na sekendure bagize ngu n'omurundi ogu bazetebeekanisiize kurungi kugaruka kuhangura empaka ezi omurundi ogundi. Kandi naitwe abakwatire ekikopo abakwija mwenu season so yeah tutandituzaana kurungi emizaano enu etaaha eri central region mostly Kampala district kandi nomanya conditions eziri kuri tikiri kimwe na kunu mu west so tusemeriirwe okurora ngu western Uganda nayo eizire okutegeka. Twaba holistic kuruga Mitooma Bitereko nitwe champions ahabw'abaishiki aba primary schools so nituteekateeka ngu obu ziija omu western turimu nituza kudifendinga ekikopo kyaitu and we have home advantage twine kukidifendinga. Guno omurundi gwaffe gwakubiri nga twetegeka nga twetaba mu mpaka zino era tiimu yange tuleese tiimu ya balenzi bokka tuviira Kakira e Jinja mu Busoga Championship twali baakutaano. Entambula yabadde nnungi okutuuka e Mbarara wano era baatusangaazizza bulungi n'abalenzi bange beetegese bulungi. We Andrew Bakiza, Purezidenti w'omuzaano gwa Chess omu ihanga kandi naagira ngu nibaija kutwara omuzaano gwa Chess omu region zoona kugira ngu abaana bongyere kugimanya kutari kugizaanira omuri Kampala honka. Ogu nigwo murundi gw'okubanza kugiiha omu Central Region ninga Kampala tukagitwara ahandi hoona. Twatangira kugireeta Mbarara, ekikuru turenda ngu Chess ehike nanga abantu boona. Ogu n'omurundi gw'okubanza kutushanga ngu nitutebeekanisa empaka za National Schools Chess Championships ninga shi empaka za chess z'eihanga ryona aheeru ya Kampala. Emyaka yoona erabireho emyaka erikurenga omuri 30 empaka ezi zitwire nizitebeekanisibwa Kampala kandi oshanga ngu emyanya endiijo ninga shi for example nka Burengyerwa izooba oshanga ngu abaana baitu tibafuna chance. Beitu aba bongyeire baagira ngu bakiine okugumirwa omu muzaano ogu ahabw'okugira ngu tibaine bikoresibwa beitu abashagikire empaka ezi bagizire ngu eki nibaija kukirondera omubazi. Itwe omu Western tukiine challenges kuzaana omuzaano ogu mostly kugira ngu gube gutakanyire so na n'abokugwegyesa tibari baingi kwonka hati tutandikire kutikinga twine amashomero maingi agarikuguzaana agatandikire kandi tuteekateeka ngu twagumizamu aha pace ei turiho niho niho tufunire na na Western Chess Federation. Patana waitu Icon adistributingire boards bitaano ahansi aine obushagiki bwa Dokita Patrick Bitature. Chess n'omuzaano gw'obwongo kandi empaka ezi zitandikire eizooba erya nyimwebazyo niziija kuhendera orwakana orw'esaabiiti egi ahari Ntare School. Ndi Joshua Natwijuka.